Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Kodi ana a Mulungu mumayidziwa Brain ID? Brain ID ndi njira imene Satana amagwiritsa ntchito kwambiri kwa anthu amene amayenda mu zinthu za dziko lapansi lino, momaphatikiza ndi zinthu za chikondi cha dziko lapansi, nkumaphatikiza ndi zinthu za Mulungu. Mulungu kwa iwowo samachita print mu bongo wawo za chikhalidwe cha iwowo ngati ana a Mulungu mwachikondi chakufera kwa Mulungu, koma iwowo amalola kuti zinthu za dziko lapansi mdierekezi awachitire print mu brain yawo. Ndikuyiyamba nkhani motere, koma ndikufuna kufotokozera za ma football logo. Mumadziwa kuti ma football logos amayika Brain ID? Mumadziwa kuti chikondi cha usapota wa pampira chimayika ID mu bongo wanu? Ndi kumalizika kwa ulendo wa nthawi ya pansi pano pamene mukuchoka kuti mwamwalira, ubongo wanu umakhala utasindikizidwa chikondi cha kumpira, chimene pofuna kuyika chizindikiro chake mumavala zovala za mpirawo, ndipo pamakhala logo pa mtima panupo. Mwachisanzo tili ndi timu ija tikuyitcha kuti Nyasa Big Bullets, kaya pano panchani, koma ndimangodziwa kuti ndi Bata Bullets, kanthawi kamene ife tidali achichepere inkadziwika timu kuti Bata. Koma kumbuyo kwathu inali Blantyre City, kalero mmene imayamba ili ndi makaka awo ofira nda white, koma kwakukulu ledi ndi amene amalamulira chovala chawo. Pa logo yawo pali munthu mnyamata mzibambo omenya mpira, watambasula mwendo wake wamanja, akuoneka kuti wamenya mpirawo, ndi mpirawo ukuyenda. Kumene mukalekezera mpirawo ukuoneka kuti mpira wozungulira, koma walozedwa ndi mivi folo limene anajambulira logo yawo. Mivi folo yochokera ku mphepo zinayi za dziko inaloza pamene popo. Anali ndani amene anapanga design logo imeneyi? Nanga mpirawo ndi chani? Nanga mivi folo ili mkati mwa chimene chichi ndi chani? Ana a Mulungu, pokhala kuti ana a Mulungu ndikukutchulani, mumavala nawo chovalachi, mumasapota nawo timu imeneyi. Ndiye kuti ino mukamvesese bwinobwino, mukufunika kuti mukhale ndi kumvesesa kokwanira bwino za zizindikiro za matimu, zizindikiro za malogo, zizindikiro za mauniform a mpira amene matimu amavala. Mukapita ku football amakuwuzani za football logos. Malogo akumpira 1 zimatenga umwini wa chizindikiro cha timuyo, kapena tikanena kuti logo ya mpira imatenga umwini wa chizindikiro cha timuyo. Kampani imakhala ndi chiyambi chokhala pansi kufuna kutsegula timu, amakhalanso pansi tidzayipasa dzina lanji, amakhala pansi idzakhala ndi uniform ya mtundu wanji, nanga logo ya timuyo idzakhala chani. Zinthu zimenezi sizimalephereka timu ikamasankhidwa. Ndi matimu anyoni okha adzokulunga amchimizi
amene timango ayamba pakungosonkhana anthu 11 wina 11 kuyamba kusewera mpira zathera pamenepo. Koma na amatimu amtawuni ndi dziko lonse lapansi otchuka amakhala pansi kuyang'ana zinthu zitatu ndazitchulasi. Now oyambisa matimuwa amakhala ndi zikhulupiriro zawo, ndi chifukwa chake mu malogo amipira mumakapezamo zizindikiro ngati zinyama, zizindikiro ngati mbalame, zizindikiro ngati zinthu zachilengedwe, masamba, mitengo, madzi kumene zili mu malogomo. Amayikamo malogomo kuyimira zikhulupiriro ndi makonzedwa achiyambi cha timuyi. Amakonda chani mwini wake wa timuyi, amakhulupirira muziti, mumakhala chinenero cha zimene ni akatimu akumagazi amakhala nazo, amalankhula kupyolera mu zimene angalembeza. Sangasankhe ledi asanaganizire kuti ledi amatanthauzanji. Iwo amadziwa kuti ledi amatanthauza chipambano cha kunkhondo, ledi amatanthauza chitetezo, ledi amatanthauza mphamvu pakati pa zinyama ndi anthu. Ledi amayimira ulamulo kapena kuti kuopsa kwakupezeka pamalopo. Amadziwa zinthu zimenezi. Now monga ndanena kuti matimu amitundu yonse amakhala ndi malogo awo, ndiperekere chisanzo cha logo ya Nyasa Big Bullets, mmene taona kuti kusonga kwawo kwa mpira kuli mivi4 imene imazungulira, imene inauzungulira mpira. Eni yake opanga logo imeneyi anayipanga timuyi isanaphale Big Bullets ili Blantyre City, ndi pamene anapanga kalogo kamene mukukaona kaja. Popanga kalogo kameneka musayiwale kuti nthawi imeneyi kuti mizinda mameya sanali achikuda, mameya adali achingerezi. Inayamba ndi meya wa chingerezi timu ya Big Bullets mumayimva leroyi, amene adatenga milungu yakwawo kumusi kwa Scotland kuchoka ku Blantyre City mu tawuni ya England. Koma iyeyi anali wa ku Scotland na atenga milungu ya dzuwa ya ku Scotland ndi kukayika pakamene kacha. Kotero kuti tima point 4 mumationato, Msilamu akavala wachimwira Allah, Mkhristu akavala wachimwira Yehova, Buddhist akavala wachimwira mulungu wawo wachibuda. Simunamve chichewa chifukwa ndi chikhulupiriro cha milungu ina. Ndiye pakati pa milungu ndi milungu, nayo milungu siyenderana, imayenera iliyonse kuyima payokha. Ndi chikhulupiriro cha anthu opembeza mkati mwa mitima akavala uniform ya Big Bullets ndi kuyikapo logo ichi mbali ya masapota. Kalogoko mumakhala kuti wani mukuutsa mkangano wa chikhulupiriro cha mumtima mwanu, chifukwa chonena kuti logo imachita print brain ID, imapereka ID. Ndi pamene mumayambira kuyikonda timu kumalira, ikamaluza mtima kumathamanga, zikamapanda kuyenda bwino nkumakhumudwa, kumazimanga yena kumene kufa ndithu chifukwa cha usapota. Izizi zimachitika chifukwa cha brain ID imene imakatindidwa. Muziwe kuti amene mumasapota masewera ampira mwanjira iliyonse nkufika pa extent yakuti mumavala majezi ati malogo toyimira matimuwo, timene tija sizimangothera panja pa thupi lanu.
zimakadinda brain id zimakakupasani id koma mu ubongo wanu ya chimene inuyo muli. Chimenechi muzadziwike nacho tsiku lodzamwalira. Akadzabwera anthu oziwa kuchita postmortem ngati achina Dzamalala ndi anzawo ochokera ku mayiko olekanalekana a dziko lapansi kukung'ambani ubongo wanu, akawuyeza azawupeza kuti kugomera mumagomera timu, mumagomera mpira, chifukwa kugomera kwa usapota kumayika plain id mu mtima mwa munthu. Mukamva kuti pali logo ya chipembedzo, logo ya mpira, logo ya kampani, zinthu zimenezi mukamaziona kuchokera mu uthenga ndi kuupereka lero, don't underestimate it. Muzizindikira kuti zinthu zimenezi zimachita kale brain id. Ndi brain id ndiyopsa kwambiri kusiyana ndi id muli nayoyo, ndiyosiyanaso ndi digital id, chifukwa munthu ali ndi digital kapena munthu ali ndi id, zinthu zimene zizikhoza kukhala zotumikira kunja kwa thupi lake lokha, sizikakakhuze kuyika chizindikiro mu ubongo wake. Sangalolere kufa chifukwa chakuti wataya id, sangalolere kufa chifukwa chakuti alibe digital id. Koma mpira kungomva chizindikiro chakuluza kwa timu yako, anthu amafa, chimawapha ndi chani, chimakulizani ndi chani, chimachotsa chimwemwe ndi chani, chimapyesa mtima ndi chani? Ndi chifukwa chakuti chikondi cha kumpira pamodzi ndi malogo mumaonacho amakayika brain id mu mtima mwanu. Sono nimafuna kuti inuyo muyambe kundimva kuchokera pa zizindikiro za mpirazi. Choyamba tikanena kuti logo ndi dzina la pambali la timuyo. Mukangoti logo imatenga dzina la pambali la timuyo. Mwa njira ina, ngati inuyo munganene kuti Nyasa Big Bullets, ndi kuti mwatchula dzina la Nyasa Big Bullets. Koma mukatenga logo ndi kuyika logoyo, izi kupasani kutanthauza kwa zimene zayikidwa pamenepo. Why mpirawo waumenya ndi dzanja lamanja, nanga chimene akhwezacho kuti chikuyenda nkukuluzi kukafika pamene pali mpira nsewu mukuonawo umene wayamba pang'ono koma kutsogoloko wakakula kudusa mpirako. What is that? Chimene chocho nchani mukuchionacho? Kodi ndiwo jambula anangofuna kukokomeza? Mukapeza kuti ndika highway kakuchoka paphazi koma kumene kakupitako kakukula, ngati mmene inu nonse mwaonera dziko lonse lapansi kuchokera pa tsiku limene masewera mpira anayamba kudzafika lero, chinsewu chinakula. Palibe munthu amene amajambula munthu akumenya mpira nkuyamba ndi kwakukulu nkulekeza ndi kanjira kakang'ono kumene kuli mpira. Ayi, amayamba ndi kalaini kakang'ono koma kumene kukupita mpirako amakakuza. Ndi ndani anapanga design kansewu koyamba pang'ono kukamaliza kakakulu kukafika pa mpira? Anali ndani? Ni mzimayi wopembeza Satana amene anali ndi dzina lakuti Teresa Ferguson. Teresa Ferguson nayenso anali mmodzi mwa anthu amene akhalapo ku dziko lapansi kupanga design malogo ku dziko lapansi lino. Teresa Ferguson anali 33 degrees Satanist, kuphatikiza ndi anzake ena amene anali mu ofesi yopanga malogo ku dziko lapansi mu nyengo ndi nyengo. Choncho designer wakameneka amene anali nawo pa upangiri
wa dziko lino la Malawi pamene Blantyre City inkatulusa timu imene lero mukuitcha Nyasa Big Bullets, panali mzungu wa ku Scotland amene amagwira ntchito m'boma la England ku City yochedwa Blantyre. Kuchokera mnyengo ya munthu uyu amene anali kupembeza Satana ankazindikira bwino za chinenero cha Satana chopezeka ku malogo. Ndiye kuti mukaitenga logoyo payokha imakhala ngati nickname ya timuyo. Mwachisanzo mwaona tima point follow tili kutsogolo kwa mpirako. Mpirawo si mpira ndi dziko koma inu muwaona mpira. Nthawi zonse pamene mukuona mpira wayikidwa umayimira walo. Chinthu chochitika ndi anthu onse. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti masewera tsopano ndi mpira ndi masewera ampira ndi masewera aponseponse a dziko lonse. Amene anayamba pang'ono anapita nakakula. Ndiye kuti ino mukangonena kuti Nyasa Big Bullets ndi dzina la origin la timuyi, koma mukabwerano ku logo mukapeza kuti it's a nickname. Mwayamba kutchula dzina lina la timuyo, zochita zina za timuyo. Mozama kwambiri zinenero za chipembedzo cha Satana zokhala m'mipira zimayima kwambiri ku logo ndi zizindikiro zimene amazijambula ku logoko. Chifukwa chake tikunena kuti ana Mulungu amene timasapota nawo mipira tiyambe kuzindikira kayankhidwe kanga akaka kamene ndikuyankha lero mu kayankhidwe katsopano in another dimension yofotokozera nkhani yokhuzana ndi masewera, chifukwa ndabwera ndi brain ID. Mukangonena za logo ndiye kuti mukunena za unyado wa timuyo ndi inuyo. Mumalankhula zinthu zina zozama. Now ndiye kuti ndikukupatsirani dzina la timu komanso nickname ya timu. Mipira yonse makalabu onse mumaonawa amayenda ndi mayina awiri a mipira. Dzina loyamba ndi la timuyo ndipo dzina lachiwiri ndi logoyo. Logoyo ili ndi statement imene imafotokozera za chimene chocho. Let me explain. Brain ID ndi zidindo zimene zimakhala mu ubongo wa munthu pa last drop ya moyo wake. Print imene chinthu chimene chimadindidwa mu ubongo wa munthu akamamaliza ulendo wa moyo wake uno kuti kupuma kukusiya, ndi chimene chimakaoneka kumapeto kwake kuti imeneyo that is brain ID. Ndiyoopsa kwambiri kusiyana ndi ma ID amene timalandira amene tikuwaopa kutsogoloko. Iyi ndiyoopsa kwambiri chifukwa this brain ID ingathe kukhala chigololo mu ubongo wa munthu kufikira pa extent yakuti sasunthika tsiku limene akumwalira mukakamuyeza ubongo wake umakadinda chimene anali pa chisembwere. Mwina zimadziwikira ena amene amamwalira ku dziko lapansi ali ochimwa, azikufotokozerani zizindikiro za zimene amalankhula zimabweretsa chithunzithunzi cha brain ID kuti munthu uyu anali wachonchi ndipo chikhalidwe chake ndi chakuti. Amatha kumalankhula moyo wake ukamachoka ngati munakhalapo ndi odwala kuti akufika pa point yoti akumwalira. Zizindikiro za brain ID. Brain ID imayamba kutulusa chichewa, imatulusa chinenero, kuchita screen out chimene chinali mkati mwa munthu. Ndiye mpira umayika brain ID mmutu mwa munthu. Koma pamene ndikunena za brain ID mmutu mwa munthu, mphamvu zake sizichokera ku dzina lakuti Big Bullets koma ku
munapanga bwanji design ya logo ya mpira wanu ya timu yanu kamene kakuyenda pa logoko mwachisanzo ndakupasira ni ka big bullets mukapeza kuti pali kansewu kamene kakuyenda mpira kamene kakupita kakakula mukakapeza malo ambiri mukamajambula munthu atamenya bullet amajambula choncho kamayamba pang'ono kamapita kakakula kumene kukupita mpirako. Koma ine ndikufuna tsopano mukakweza maso mukaupeza mpirawo kuti mudziwe kuti umene usi mpira mupeza nyanga folo zaloza kungodya zinayi. Mulungu amaziona bwanji kwa inu amene mukupembeza Chikhristu mu dzina la Mulungu wanu wakumwamba nanga Allah inu anzanga achisilamu tinyanga timene titi amationa kuti ndi chani chifukwa mwina kuzindikira kwanu kukuthera pakungoona puleya ficha kondoyi akumenya bullet mu mpira pakungoona TNA mu Super League zathera pamene popo kwa inuyo. Koma chimene mukupembeza ndi kukweza mukukweza milungu ya dzuwa yakummawa imene azipembezo zonse ndazitchula apapazi simukhulupirira mu dzuwa. Silamu sakhulupirira mu dzuwa, feso akhristu sitikhulupirira mu dzuwa. Koma tsopano nyanga mpaka nazaloza makona folo adziko lapansi. Zinthu zazing'ono zikakupangani kuphonya kulowa mu ufumu wakumwamba. Tikamanena kuyipa kwa usapota wa mpira timayang'ananso nickname ya dzina la mpira imene imatengano milungu kuzayiyika pa kusapota kwanuko. Mwachisanzo ndichoke ku Malawi kuno ndipite nanu ku timu ya Atletico Madrid mukapeza kuti palogo kapena ndinene kuti Atletico Madrid mukapeza kuti the Atletico Madrid mukatenga Madrid yo ndi tauni kazi kumveka pano ndi tauni tilindiriyawo Madrid yo ndi tauni mupeza kuti Atletico Madrid ndi dzina koma nickname ya Atletico Madrid yagona pa logoyo. Tiyeni ku logo ya Atletico Madrid mukapeza chinyama chiya chimene amachitcha kuti biye kaya timati chimbalangondo chikukwera mtengo wa strawberry. Chioneni bwinobwino chikukwera mtengo wa strawberry koma mu street ya Madrid. Muyang'ane bwinobwino pamenepo mukapeza kuti miyendo ya mzinda wa Madrid ikuonekera tauni imeneyo. So Atletico Madrid ndi timu komano mukapezano ichi chimene ndikuchitcha kuti nickname chimene chimakhala pa logo ya mpira mukapeza kuti that is another name ya timuyo. Ndiye chimene chocho ndi chimene chimachita kale milungu imene imakapanga print mu brain yanu ndikukupasani ID ya inuyo kudzera mu zimene zili pamene popozo. At the end ya kufa kwa moyo wanu this ID ndimene idzaonekere. Tapempha za malala masapota ampira akafa azeka achita postmortem akagabadule ubongo Joabu nzanga ukakhaleso pomwepo chakhatsa ukaonerere akakupase ripoti la munthu wa mpira akakufotokozera chinthu china chake cha chilendo chimene mwina iwe nzanga wa sukulu ukhale kuti ukuchimva koyamba kuchoka kwa ineyo bulutu wa standard 3. Ichichi chimene chikutchedwa kuti brain ID ndiopsa kwambiri. Simungazembe olo mutachita pretend kuti ndinu wopemphera olo mutapanga pretend kuti chikhulupiriro chanu ndi cha mtundu wanji pamachitachita amene mumapanga ku church kandinu mbusa kandinu evangelist whoever you are
koma at the end of your life the brain id idzachita print out the little actual iweyo mbusa iweyo weniweni tribe weniweni adzaonekera mu ubongo wako. Ndiye izizi zikondi zimene timavala nkuyika pa thupi pathu zimatichitira print id ya mu ubongo ya chimene tili mkati, ndipo sizithera panja pa jezi zimachita mkati. Ndiye chimene chichi Mulungu chimamuyang'anitsa kumbali ndi inu ngakhale mumapemphera pachali chipano. Koma pamene mukukonda mpira ndikuvala mpaka majezi ndikuyikapo malogo amipira pa majezi anuwo, mumakhala kuti mukudziyikira udani chifukwa Mulungu amafuna kuti brain id yanu mukhale chikhulupiriro cha pa iyeyo, ngati anzanu achina Polycarp, anzanu achina Blandina amene analola kufa achina John Huss. Kodi munali chani mu brain id yawo mmene amamaliza pa staki ya mitengo moto ukuyaka? Munali chani mwa azimayi ndi asungwana amene anaponyedwa mu ng'anjo, mdzenje, muholo ya mikango, kudyedwa ndi mikango? Mu brain mwawo munali chani pamene amamaliza imfa yawo? Kulolera kuti tidyeni ndi kuti brain id yawo ndi chikhulupiriro chofanacho chimene chinapezeka angakhale m'mitembo mu zigama za ubongo wawo. Dzamalala ukanandipeza kuti ndikupempheni kuti mutifotokozere bwinobwinonso chinthu ngati chomwechi kuti chimayenda bwanji. Mukamayang'ana kuti mukazindikire kuti munthu chimene chamupha ndi chakuti. Waphedwa chiri mtembo amavundukula chikopa cha mafupa a mutu nkusiya chozungulira chotchedwa ubongo. Ndiye iwo aja amachita dilu ndi chimene chicha ndi amachisanthula ndi chimawuza kuti munthu uyi anangomuyika chinsalu kukamwa wafa ndi kubanika, munthu uyi anamwa madzi ambiri, munthu uyi anaponyedwa pa madzi koma atafa kale, kapena wafera m'madzi. Ubongo umanena. Now imeneyo ndi imene ndikuyitcha kuti brain id. Now mukatenga brain id imeneyi kuyipitisa ku soka crescent kapena kuti soka logo, mukapeza kuti ndi chimene chimapanga tsopano kuti munthu osewera mpira kapena osapota mpira akayambe kulandira chinthu choposera dzina limene amalikonda. Ino anyasa Big Bullets muli ndi zinthu ziwiri zimene ndimafuna ndikufotokozereni kuti mukudziwa kodi kuti Nyasa Big Bullets ili ndi nickname. Nickname mukayiwerenge kumene kukupita mpirako pa logo yanuyo, kukupita mpirako muyang'ane mpirawo ndiye muona kuti uli ndi nyanga folo zazungulira mpira, ngati odinda anadinda bwino pa logo yanuyo. That is a nickname. Muyeneranso pano kuchigumula chimene chocho kuti kodi mpirawo ndi chani, nanga kanseuka kayenda mpiraka kuti mukapeze pa mpira ndi chani, kuti mpira ndi chifukwa chani. Ngati uli mpira wayikidwa nyanga folo ndiye kuti si mpira, ndi dziko, ndi chani inside the religion. Muchikhulupiriro tsopano cha munthu pa faith ya pa Mulungu amaonanji mukamaona zinthu zina ngati zimene ndikuyamba kutambasula pamene papa. Now mwayiona mene ndayifotokozera Atletico Madrid, ndiye kuti mukangonena kuti Atletico Madrid mukonena dzina, koma the nickname pali chinyama biye chimbalangondo chikukwera mtengo wa strawberry. Kodi ka strawberry nkukwera?
ndi nkhani yosausa kwambiri ndiyozama ndiye kuti muli chimene akulankhula. Koma pomaliza mukapezanso kuti pa logo yomweyo akukupasirani nyenyezi 7 muyipeza ili pa logo ya Atletico Madrid. Ndi chani chimene? That is a nickname ya Atletico Madrid ili pa logo. Ndikuyesa kutambasula pa ubulutu wanga kuti mwina nchewa angamveko kapena wina omva chizungu ndi chichewa chomwe angandimvetsetseko kuti kodi chimene ndikufuna kunena ndi chani. Ndikunena za ma nickname amatimuwa, komanso ndikunena kuti chimene chichi usapota umayika ID mu mtima mwathu ndi mu ubongo mwathu. Ndi imene mwachidule ndangoyitcha kuti brain ID. Ndikukhulupirira kuti inuyo mutha kunimvesesa bwinobwino. Mukapita pa timu ya Bournemouth, ndi timu yosadziwika, ndikungokutengera nkoni zinthu zina zachi kuti muthe kuona. Muona mutu wa DK utasenza mpira. Ndi chani chimenecho? Imene ndi timu ya Bournemouth. Ilibe masapota ambiri, koma ndingothawa ndibwere ku Kaizer Chiefs kuti mwina mundimve bwino. Mupezanso kuti kamutu kofanana kangosiyana design ndi kamene kali ku Bournemouth ka DK. Amenewa ndi mafumu aku Atalanta mukapeza pa Bournemouth. So timvane pano. Masiku adzana panali mafumu amene anali mu satanic chifite mu ndondomeko za ufumu wa Satana. Mafumu koma kumakhala mbungwe la chipembedzo cha Satana. Omadziwa kuti ifeso tikhulupirira Mulungu adakhazikika ku Atalanta. Nkhani zosausa mene nangonena kuti Atalantamo ndio ndinso mwadziwa kale kuti ndafika kale chakumpoto kwa dziko la Italy. Ngati siku mwera kwake kuti ndala kuitsa. Koma tamverani. Tibwere pa Kaizer Chiefs kuti tizaone za mutu umenewu ndi kuutcha wa mafumu aku Atalanta mene mukaupezenso pa Bournemouth. Ana Mulungu, ndisanapite ku Kaizer Chiefs mwina mwango ndipeza kumene pa 32 minutes ndikufotokozera za brain ID imene kwambiri anthu timayilandira kuchokera ku supporter wa mpira. Kuchenjeza kwa mu audio iyi ndi ana achikhulupiriro kuzikhulupiriro za zipembedzo zathu koma zopita kwa Mulungu, kuti tili kunja kwa chipembedzo cha Mulungucho ngakhale tili mchalichi, chifukwa chalichi chathu si chimene chili mu brain ID yathu, koma zimene timasapota mpira ndi zimene zili mu brain ID yathu, chifukwa ndi zimene zili ndi kuthekera kukachita print mkati mwa ubongo. Ndipo atakhala kuti mwamwalira lero ndikukupangani postmortem, saka kupezani kuti munali mkhristu koma munali wa maule. Maule wa amachitidwa print ku ubongo. Ndi zimene zimapangisa kuti ku print ya ubongo wanu ikachitidwe print timu ya supporter ya timu imene mumayisupporta. Chimachitika ndi chani? Ndikunena kuti timu iliyonse ili ndi nickname. Ndi that nickname imapanga describe the satanism inside the football. Let me go deeper, explain za Kaizer Chiefs. Ndi mutu wa mafumu aku Atalanta. Kaizer Montano ndi amene anasewera mpira ku Nazir Atalanta, amaitcha kuti Nasero Atalanta, kuchokera mu 1968 kuzafika mu 1971. Pobwerera kwawo ku South Africa, nyamata ameneyi ndi amene anakayambisa timu ya Kaizer Chiefs. Koma chodabwisa nachi, pamene akupanga timu ya Kaizer Chiefs imene muli nayo ku South Africa, mukapeza kuti mkulu ameneyi sakupanga ndondomeko, sakupanga njira ya kuyika timu yakeyo pa dzina la iyeyi ngati Kaizer. Watenga Kaizer
dzina lake ndi kuyika Chiefs. Mukapeza Chiefs mukumpeza ukukuyi silinali dzina lake la Kaizayi. Kaizayi amamutcha kuti Montangi kapena kuti Mautangi, muli monse mene mungatchulire, koma iyeyi sanali Chiefs. Now mukapeza kuti Kaiza ndiye kuti mupeza kuti ndiye dzina la timu. Chiefs mumakayipeza ku nickname imene ili pa logo ya Kaizer Chiefs. Pali mutu wa ndani? Pali mutu wa mafumu aku Atalanta. Chimozimozi ku Bournemouth kuja. Ndi mafumu aku Atalanta anali pa kalabu imodzi. Makalabunso ambiri ampira anatengera zikhulupiriro ndi zipembedzo za mafumu ameniwa, zimene kutsogolo kwake kuna zapeza kuti atilowetsera sopano the Illuminati in football. Na kutamverani kuchokera kumene koko kunali zinyama zolekanalekana zimene the chieftain ya ku Atalanta, mafumu oyimira ndi ulamuliro wa mafumu aku Atalanta umene unali worldwide ku dziko lonse lapansi, amakapembedza milungu atanyamula mafano azirombo zolekanalekana. Chinalinso chipembedzo choyipa kwambiri pamaso pa Mulungu, ndipo sankakondwa nacho. Chifukwa chake Mkhristu kaya ndi Msilamu sayenera kukhala involved mu zinthu za mpira. Ine ndikunena pakati ndi pakati, wakumva koza kusira pamenepa, ufuna kumva koza kutengako. Musakamdandaule Mulungu akukubwerezera, akukubwezani pa tsiku la chimaliziro mutachita bwinobwino swala zanu zonse 5. Akhristu mutapemphera bwinobwino mopanda chilichonse chokuletsani, ndikumakadabwa kuti akunena ndi inu kuti chokani kwa ine sindikudziwani. Chifukwa ichichi chimapereka brain ID. Ndiye timafuna kuti inu mabulutu anzanga amene ngakhale Sunday Phillips munafike, ndikamanena kuti brain ID ndikunena kuti chani? Ndi chizindikiro cha mu ubongo. Chizindikiro cha mu ubongo chimene chichamumamva kuti apolisi atola maliro ndi akuti akayamba ayeza kaye amakafuna akapezemo chizindikiro cha mu ubongo. Ndiye mpira umayika chizindikiro cha mu ubongo chimene amakachosa chizindikiro cha mulungu wanu ndi kukayika chizindikiro cha mulungu wa timu imene mumayisapotani kudzera muzinyama ndi zifanizo. Pano Kaizer Chiefs yakubweresera ni mutu, mukuudziwa kodi kuti mutu wongwa ndani uli pa mtima panupo. Ena mumafika povala ku nzikiti, ena mumafika povala ku chalichi, ena mumafika povala ku misonkhano ya mapemphero mdzina lakuti ndi chovala basi, nanga mutu mwaunyamula wa mfumu ya ku Atalanta kudzera mdzina la Kaizer Chiefs ndi ndani? Tsono phunziro kapena kuyankha nkhani yokhuzana ndi malogo kapena makaka amatimu ku dziko lapansi makosana ndingasove zipangizo zokwanira. Mukadandiyandikira anyamata amene muli ndikathumba ndikasukulu ndi makompyuta anu kuti mwina zinthu zimenezi tizizifotokozera bwino ndi zithunzi zace ndikumazika malo oyenerera kuti anthu azizimva. Chifukwa zinthuzi ndimazifotokoza kupyolera mukuchepekedwa kwa ubongo komanso kuchepekedwa kwa kafukufuku wa zithunzi za makono za nyengo imene tili ino kuti iniyo mumvesese. Ndi munthu ndikulankhulira kuchire ndibe kalikonse ndangokhala ndimangopereka information zimene ndili nazozi. Ena mukadakhala ndi chidwi kuti zimene zizimveka bwino ngati kuti zikuchitika ndi standard ya nyengo imene tili, zikanakhala bwino kuti mauthenga ngati awa azipitaso limodzi ndi zithunzi zace, koma munjira ya sukulu kuti osophunzira nawonso azitha kumva chimene ndikunena inechi. Tamverani, mukaphatikizapo kafukufuku ngati ameneyi mukhoza kufunika kupeza nthumwi kuti zipite mu Italy zikazungulire m'matawuni a Atalanta ndi m'manda a Atalanta mukaone ziliza
ngakhale machalichi achikatolika, machalichi achi-orthodox ndi machalichi azipembedzo zina kuphatikiza mapentekosto, mukaone design ya mamangidwe amachalichi awo, design ya mamangidwe amaofesi awo, zikakupasani umboni wokwanira kuti oye padafunika litikana mayenda ndikumajambula zinthu zimene zizi. Anyamata achuma amene mulipo, ntchito ku dziko lapansi yamalalikidwe ndi yayikulu kwambiri, ikungosoweka iniyo kutuluka poyera ndi zimene Mulungu anakudalitsa nazoni, kuti uthenga uwu usamangofera momwemu. Chifukwa ine ndikufotokoza pa level yakuti sikulu ndiyochepa komanso palibe zipangizo zimene zingandithandizire kutumbula chinthuchi mothekera. Ndikudalira Mzimu yekha amandikwanira, ndipo ndimathokoza chifukwa cha zimene Mulungu amandichitirazi pamafotokozedwe. Now the Kaizer Chiefs ndi milungu yochoka ku Italy imene tikunena pano ikuchita dominate mu South Africa. Kodi result ya milungu imeneyi ndi ukapolo wanji umene umagwira iwo amene atenga chithunzi chimenechi ndi kuchika pa chovala chawo nkumayenda nacho? Mumakumana ndi chani? Ndi mabomba achi. Mukapeza kuti ndi nyenyezi zimene zimachedwa kuti black star, the demonic black star imakachita hit brain yanu, kotero kuti simakhala pa success koma mumakhala pa distraction. Zinthu zimagumuka koma zimagumuka mukukuwa. Chiefs, Kaizer Chiefs, wo Kaizer Chiefs, wo ngani zimene zindizosausa kwambiri mpata ukadakhalapo ndikanangobwera pa Mamelodi Sundowns. Nickname the sky is a limit. Musaiwale kuti ndi zomwezo zomanena kuti the sky is a limit zimene zinaphalake Dube. Nobody can stop Reggae. Anyamata Mamelodi Sundowns akuti the sky is a limit. Khani zosausa kwambiri ana Mulungu iwo achikhulupiriro kukhala muzipembezo za zimenezi. Kodi mukudziwa Sundowns the sky is a limit ndi chani? Anyamata ndasungwana opezeka m'mayiko a dziko lapansi amene timamvera nawo zinthu izi, tikakhumudwa tikakafika kwathu titachita bwino ndithu. Bible likuti ampira adzanena kwa inu, ife tidanena kuti atate, ndipo adzanena kuti si onse onena atate amene ayenera kufika mu ufumu wa Mulungu, koma ndikunena iwo amene anachita chifuniro cha Atate wanga. Ndi pamalo pamene pamakakhala chifuniro cha Atate muthupi lanulo ndi pamene anyamata amipira ndi malogo awo achitapo print kudzera mwa Satana, apangapo brain ID ndikukakuyikirani pamenepo. So maona pano kuti Chiefs it's a nickname. Nkhani koma zosausa kwambiri sindidziwa kuti ngati tikumva moyenerera. Ndikubwezeni pang'ono pamene ndikupita kumalechereche ofotokozera zinthu zimene ndikuzitambasulasi. Mutaonapo chinthu china chake chodetsa nkhawa kwambiri. Titengeni timu ya Chelsea yasintha kangati katatu, koma kusintha kosiriza kumene kunali kodetsa nkhawa kwambiri kunasinthidwa timu itatengedwa ndi otenga wachinambala 3 otchedwa Abramovich amene anatibweresera Blue Lion. Kamukumva? Anatibweresera Blue Lion. Now Chelsea ndi dzina koma logo it's a nickname chifukwa akukubwereserani the Blue Lion. So ngati iweye uli Msilamu umapembeza kasano pa tsiku ndikukakamira kumachula kuti Msilamu chifukwa funsoli pa magulupu au mboni watu aibu pali anthu azipembezo zolekana amene anajoina magulupuwa kuphatikizapo mashehe amafunsa so mafunso kufuna kudziwa, sikuti amakhala kuti alowa chikhristu ayi, koma amangofuna kudziwa. Ndiye pali zimene pa gulupu pa timadziwisa zongofuna anthu kuti adziwe. Ndiye pali uthenga otengera anthu ku chipulumutso.
ndiye wandifunsayi ndi munthu woti ndi wachisilamu. Ndiye chifukwa ndikunenaso kawiri kuti nkulakwa kwambiri kupita kukalowa mu mzikiti ndi mkango wa blue. Chelsea ndi timu mumayiona ichi, but there is a nickname imene ikutuluka ku the Blue Lion imene inabwera ndi Abramovich. Kuti Abramovich ndi ndani? Mukampeza kuti Abramovich it's the member of the Illuminati amene amadziwa bwino the Atalanta gods, kuti kuli zinyama zimene zimayenda limodzi ndi anthu. Kaya ine ndikumveka kaya sindikumveka, Mulungu amene amadziwa kusamalira mitima ya anthu akusamalireni ndi kukupasani chithunzithunzi chokwanira cha ulendo wa nthawi ya pansi pano. Mpingo wa Mulungu, ichi chimene tikuchitcha kuti Brain ID chimatenga nawo mbali kwambiri pa malogo ampira komanso malogo azipembezo zathu. Chimayika imene timayitcha kuti Brain ID. Tsono ndikabwerera kwa inu anzanga a Seventh Day nda Khirisitu, tikapita ku Chipentekosto tikapeza kuti anakokako nkhunda mukazipeza kumeneku zimayendayenda mu chipembezo chimenechi, zimene zimayika Brain ID yechithunzithunzi cha Mzimu Woyera mmaonekedwe akachimbalame kochedwa nkhunda. Nkhani zosausa, nkhani koma zosausa. Now mukapita ku chipembezo chathu cha Seventh Day mumbapeza kuti pakatipa chinagawana, ena analowera kwina ena analowera kwina, chifukwa chakuti origin ya chipembezochi nayonso inasankha kuzitengera logo. The logo yi it's a nickname ya chipembezo chanuchi. Mukangoti Seventh Day ndi iliyonse, tonse nda Seventh Day, koma pamakhala nickname imene imachitano kale kuti ikayike Brain ID mu bongo wanu. So ndi pati iyo siriza imene ndikufotokozera kwa inu ngati mpingo wa Mulungu mundimvesereso ndi chidwi, ndikutengako ganizo lanu mopanda kudana ndi wolankhula, mopanda kuyikako zifukwa zimene muli nazo ndi wolankhula, koma kungomvesera ndikutengamo point, mulibe point ndikutaya. Seventh Day ndi challenge, chonse ndi dzina limene lolo, tonse tilimene momo. Koma mukalowa mkatikati mutsopano mukayamba kupeza nickname amene amachita kale malogo. The nickname ya Seventh Day yoyamba inali 3 angels logo. It was a nickname imene inakachita print ku brain ya mamember a Seventh Day. Pamene chinafika pakatipa kuti tsopano nickname ija ikufuna kuyikidwa ina, ena anakana up to the extent kuti ananyozedwa, anatukwanidwa, anatayidwa, ena anachedwa materebani, anapasidwa mayina olekanalekana mu nthawi yakugawana kwawo. Anakhala zisilu for 10-15 years akuzunzidwa, akuoneka opanda kanthu. Ena anatengeredwa ku makoti akukakamira kukhala pa nickname ya 3 angels. Koma the origin name ya tonsefe ndi Seventh Day, imene ikutipanga kuti tiyambe kugawana ndi nickname. Ndi nickname ndi 3 angels imene inabwera ndi logo yake. The same malogowa chimozimozi ndi amene so amakhala ngati pa mpira pacha. So says zimakachita Brain ID maganizo mubongo wa munthu womwalira ali ku 3 angels, ataenda ndi chikhulupiriro chake chonse mubongo mwake mukampeza kuti munachitidwa print the logo ya 3 angels. Chifukwa logo si chinthu chamasewera, chimachita transfer kulowa inside the body mpaka na nkati mwa omedula obolongata ya munthu amakachita print that logo. It's a nickname ya chinthu. Now tapalasira napo makala amoto a Seventh Day apapa.
ndi ena tapeza logo ina pamene amabweresa logo ina ya mtanda baibulo lotsegula ndi mtanda wozondoka mukapeza kuti imeneyo yonso pano nayonso ndi nickname ya ena a Seventh Day achiwiriwa obwera kuzapanga zachiwiri zatsopano anachoka ku logo iyi pa zifukwa zawo ndi kuzabweresa tsopano logo ina ndi logo ina inabwerayi ndi mtanda ndi baibulo lotsegula. Ndiye muyambe kumva tsopano kuti zimene zizi zinachita bwanji mu ubongo wa munthu. Iwo amene amachedwa kuti Seventh Day ya mtanda ali ndi brain ID imene chinachitidwa print mu ubongo wawo ndi mtanda ndi baibulo lozondoka. Zimene kufa kwawo lero zinthu zimene zizi zili mkati mwawo. Na mukamauza zakusinthana kukapena mkanganowu inu a Three Angels amene nickname yanu ndi chizindikiro cha angelo atatu mukapezana ndi anzano a Seventh Day amene nickname yawo ndi mtanda ndi baibulo lozondoka mukamakangana kapena mukamakambirana zakuti mupembeze mulungu wanu pa ground imodzi ya Seventh Day chimene chimakakugawanitsani tsopano ndi zizindikirozi zimabwera. Mumaona mtanda mumaliona baibulo lozondoka ngati logo yanu imene imenayo muchikhulupiriro mu Seventh Day mukuti ikukupangani kulekana ndi anzanu ndipo simuchisiya kapena kusuntha kwakuti chimene chimakupangani kuti musamvesese mfundo za kutembenuka kwa kapena kufotokozera bwino kwa mawu ochokera kwa anzanu a Three Angels. Inuyo mumadziwa kuti tikavomereza awa kuyenda nawo limodzi ndi kuti tachosaso logo imene ili mu brain yanu imene ndi mtanda ndi baibulo lozondoka. Awanso chimozimozi kuti abwere ku mtandaku amadziwa kuti tachotsa brain ID yathu ya Three Angels imene ili mu ubongo mwathu. Sopano ndiye kuti mkangano wa zipembezo tikukangana pa banja limodzi koma mu dimension ya malogo olekana ena mtanda ena Three Angels. Ndiye ndikunena kuti malogo wa amayika brain ID, mind you be careful. Ndi chifukwa chake baibulo pamene akutilembera malamulo akuti musamapembeze chilichonse chakumwamba cha dziko lapansi kapena cha m'madzi. Musamazilambire izo, musalambire angelo chifukwa akupasani logoyo ichita print mu brain mwanu. Ndiye mulungu akudziwa kuti pomwalira munthuyu adzakhala atadindidwa mu ubongo mwace ndi angelo atatu amene sakumtengeranso kulikonse chifukwa uthenga wawo sanawulalikire sanawutsatire anawufotokoza pakamwa koma sanakhale mu zimenezo. Baibulo likunena kuti ngeloyo mmodzi ananena kuti opani mulungu iye saopa mulungu nkomwe. Ali mu Three Angels akuchita zibwenzi, ali mu Three Angels akuchita ufiti, ali mu Three Angels akuba akuchita mabodza sakukhulupirika ngakhale sabata sakulisunganso. Ichichi ndi chani ndi china chimene chachita print ubongo wake. Tsono ndimati ndifotokozere ngati gawo loyamba la kufotokozera za makaka amene amapezeka mu zikhulupiriro zathu. Gawo lachiwiri, gawo loyambirira la kumaminisi oyambirira, malogo ndi zizindikiro za maina a matimu amene timasapota nawo. Mukudziwa bwino kuti ngakhale timu ya Barcelona ikutenga mtanda wa St. Louis ndi akupasirani yellow red ka blue kobisalira pa musipa kukachita kale mbendera yawo. Inu ana mulungu potsatira zimenezi ndi kukhulupirira kuti zidzikhala m'mala yanu pa mtima panu koma olede muli ana achikhulupiriro cha mulungu mukumva bwanji mukuti bwanji. Nkhani zimenezi ndizosausa kwambiri, nkhani zimenezi ndizosausa kwambiri. Nditakhala kuti ineyo sindimwamowa
ndipo sinamwepo, koma daily ndimakonda t-shirt ya Carlsberg, probably the best beer in the world. Ndayima kutsogolo nkumalalikira kumene ndimapita kuja. Inuyo munganene kuti logo ya Carlsberg, probably the best beer, ili pamalaya panga ikuchita chosiyana ndi chimene ndikunena. Mukandipeza kuti ndine munthu wolephera chifukwa cha malaya ndi chizindikiro chimene ndayika pamalaya angapo. Ine ana Mulungu mundilole kuti ndikutengereni ngati gawo loyamba. Ndanena kuti mayina amatimu ndi mbendera zawo ndi ambiri, sindingamalize ngakhale ntakhala kuti chaka chonsechi ndidzifotokozera, chifukwa pamenepo ndasiya Liverpool, the Liver Belt. Hani zosausa. Liverpool, the Liver Belt. Liverpool, the Liver Belt. Mpaka tsiku limenero pamene tizizaona the Gunners. Amen. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Somo sochuluka amene cholinga chake ndikutipanga beife anake kuti tilandire zotikonzekeresa kumapeto a nthawi ino yapano. Chipokhapo okondedwa pamene akulekezera anzathu achipembedzo cha Satana pomakonza njira zimene zingaononge miyoyo ya tamvera. Ngati mukufika mu ofesi yaikulu ya United Nations, muli tizipinda tiwiri timene munthu umalowamo olopanda sukulu, bola ngati uli ndi access yolankhulana ndi Satana, yolankhulana ndi ziwanda. Room imeneyi imatchedwa prayer room kapena kuti worship room, imene makosana awa amene akukwera kaya mukuphunzira lero akakakukolani kuntundako mumapita kukachisi ameneyo, kapena amene anakodwa kale amapita kukachisi ameneyo kukampembedza Satana, koma moonekera tsopano osati mchizirezire muchimbisibisi ayi, kumene tsopano mwa maphunziro kumayamba kubwera maganizo akuti kukhala ngati Mulungu kulibe. Sisi kumveka bwino kuti Mulunguyo amakhala pati. Kumayambano kulowa maganizo kuti Bible ndilaboza. Koma mukachoka pa chipinda chimenecho paliso chipinda china chimene chimatchedwa kuti thinking room, chipinda chosausa kwambiri. Mukapita mu thinking room simukapezamo mipando kapena kuti muli zipangizo chilichonse chimene chili mmenemo. Munthu umangolowa mmenemo ndika kakope kako kuti ukalembe. Mukalowa mchipinda chimenechi ziwanda zimabwera kudzayamba kupanga revelation, mavumbuluso, kupereka mavumbuluso kwa cabinet minister anjerekezi. Kuchokera kumeneku ndi kumene tsopano mumatha kuona kuti mabungwe akuluakulu aku dziko lapansi akuyenda, mapulogalamu amene ayendesere chani bungwero, zimene ati achite, zimene ati aphunzisane. Munthu mmenemo umangoyendamo ndiye mumafika poti kali pamwamba kwambiri pa chipinda pa nyumba imeneyi, ndikuganiza ndi floor yomaliza, ndiye mumayima ndikumayang'ana mzinda kena kumumasinzina. Mukasinzina chimene mumapanga mmenemo ndikumangoganisa basi, thinking.
kuchita meditate. Musaiwale Bible kuti buku ili la chilamulo lisachoke paja, ulingiriremo usiku ndicha. Na Yesu mdierekezi akwatenga makosana amenewa kukakweza pa thinking room pamwamba, akatenga na mutimu zao amasankha mmodzi apite mmenemo. Nje mmenemo ndi mmene mumakalowa nyamata ndikuyamba kuganiza. Siku limenelo tikusinthana ndi malemu Kofi Annan akutsika, ine ndikuta ndikukwera, akuti yes brother, ndikuti inde mbale wangu. Kakope wata wabiriza ndikuti General Assembly yasala myezi itatu. Choti yeye akapangisha akala mkule mavumbulusanza ampi. Kodi sikumveka hivi? Therefore amagwera ndikudzayamba kulankhula mwamu. Chimene alankhulacho ndi chimene amapanga kukachipanga implement ku organization yakeyo akuluakulu chipange chakuti. Ndi anthu matakuona kuti oye head department watuyi ndikaswiri kwambiri chifukwa watusa project yanthu wakuti noti anthu ndita tipange. Maganizo ndi mavumbuluso anjelekezi amatuluka muchipinda chiti chimenecho. Tamverani, maorganization ni department ambiri adziko lapansi onse they are corrupted with the demonic power. Kwatira kuti inu ndine kugwira mu ntchito mmene ndi chiopsezo chachikulu, ndipo chili ndi kuthekera 80 to 75% kuti chotsa pa uzimu wathu pamene tikugwira ntchito ma department ambiri akudziko lapansi. Chifukwa chani? One, ndalama tikudiyayo aini yake ndi masatanisi. Ndimene nditenge kukaipeleka chachikulu, ndimene nditenge kulipira nanga sukulu. Kodi sikumveka? Chili pa chiopsezo chachikulu kumangodabwa kuti ntchito za Mulungu sizikuyenda bwino. Moyo wanga wa uzimu sikuyenda kupemphera kufuna ndili nako koma kukukanika bwanji ndi chifukwa cha ukonde satanic web imene ipanga kudziko lapansi, imene ana Mulungu tayangika mmenemo. Makosana tamverani, Yesu Kristu kuti atsike pa dziko lapansi anadziwa kuti ukonde udzayalidwa, koma chifukwa chakuti Bible lidati anthu anga otchedwa dzina langa, kutanthauza kuti Mulungu ali ndi anthu ake. Ukondeko ndi kuthekera kota kowapulumutsa. Musaiwale buku la Chipangano chatsopano ikulengeza kuti muzipulumutsa nokha ku msampha wonjerekezi. Kuti ntchito ilipo tsopano ndikuzipulumutsa cha wekha mwa njira ina. Undimve kulikonse kumene uli. Ndi udindo wako, si udindo wa Mulungu kukuza kuti chokako akungounika kuopsa kwa malo siyana amene mukukhala kugwira ntchito ndi kuyendako. Koma Bible likulengeza kwa inu kuti muzipulumutsa chani nokha ku misampha ya mdierekezi. Ife tili pano kungoulula misampha. The Department of Sarah Manoa by Grand Gilmore. 2 Timothy chapter number 4 verse number 10. Wina tawerenga mawo chepa kwambiri. Ndimapabe werenga nimofundira chikwaza nthawi ngati mwaipesa ngati sidapezeke ndiye ndiyambe kufotokoza. 2 Timothy chapter number 4 verse number 10. Pakuti Dema wandisiya ine atakonda dziko lino lapansi. Amen. Bible likuti pakuti Dema wandisiya ine atakonda dziko lino lapansi. Tamvera, Paulo sakuti Dema ndansiya. Tamvera, Bible sili kuti ineyo Dema ndansiya, koma Dema wandisiya ine.
Okondedwa ndi utumiki wa Dema ku dziko lapansi umene ukukakamiza anthu kuti asiye Mulungu. Paulo akuti Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi. Mayenda bambo nthawi ino kuchokera mu Department of Manoa Mulungu afuna kuchenjeze kuti tupali zokondweresa za dziko lapansi zimene zidakolapo Dema mpaka na kumusiya Paulo. Tamverani, Paulo asada nini mau akuti Dema wandisiya, asada lembe kalata yakuti Dema wandisiya. Tamverani, chimachitika cha anyamatawa adayenda kupita kukatumikira napita kukaphunzitsa mawu a Mulungu kumaiko awo malinga nimene Mulungu adawatumira. Koma tsiku limenelo atafika mu mzinda wina kukhala ngati cha Australia ndi amayenda Dema amati akatuluka kupita kukatumikira amakakumana ndi zosangalatsa zimene zinali kuti kumene. Akamabwera amakhala kuti wadya zakudya zochokera ku misinja ya ku Babulo, maso ake aona ntchito za mdierekezi ndiye zimakachita print mkati mwa maganizo aja a Dema ndi kumachita comparing pakati pa kukhala Mkhristu ndi kukhala mkunja. Dema zikamchulukira zoona zokondweresa za mzinda wa Sivile akapita yapa zabwino zokoma zambiri uku zosangalatsa zambiri zimene maso ake amaona zimenezo zidakola moyo wa Dema ndizo zimenenso lero zakola mioyo ya anthu ambiri. Koma mukampu muno tamverani mudziwe ichi Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi. So mdierekezi akudziwa kuti chikondwerero cha dziko lapansi ndi misampha imene imakola cha ambiri. Kuti zikumveka inali nthawi imene Dema adayamba kuchoka umawu wa Mulungu ndikupita kumakaonera nawo masewera a mpira. Kodi mukundima akaonera mpira basi ulendo kokatengana ndi Paulo ulendo kokata mpaka anayamba kuta mkono. Tamvera kuchokera mu buku la Grand Gilmour pamutu wakuti the Department of Manoa mundimvese pano kondedwa mukatsekula buku limene la Grand Gilmour mumapezamo maulosi azoopseza msogolo zokhuza anthu ambiri. Mugwire mawu akuti zokhuza anthu ambiri. Satana mdierekezi adayika mapulani mbuku la Grand Gilmour okhazikisa zipembezo zimene zidzakhale ndi ziwanda zomakakopa anthu ambiriwo nkukhala mu chinthucho nkusanduka chipembezo. Mvera nokondedwa mwa zinthu 6 zili apa mundilole kuti 20 minutes yandisalirayi ndifotokozerepo za mpira ku dziko lapansi kuti ndi chani pakati pathu ndipo Grand Gilmour idadzodza bwanji masewera a mpira. Kodi mukundimva? Kodi zikumveka? Musayiwale chinthu ichi. Grand Gilmour inalosera za chipembezo cha mpira kudzera pansi pa mulungu Juventus. Kodi zikumveka? Juventus ndi mulungu payekha amene akuchokera ku planeti ino mukuiziwa planeti imene. Amen mpingo. Amen mpingo. Tamvera ndicho chipembezo chimene ndikuyika lerochi amene ndi Satana kunena chipembezo cha mpira ku dziko lapansi. Mundimve mamemba Advent amene ndi mamemba oyembekezera kulowa mu ufumu wa Mulungu akhristu a mipingo yonse ku dziko lapansi ndi mamemba a chipembezo cha Mulungu. Koma Grand Gilmour inakhazikisa chipembezo cha mpira ndi kuchipanga impawa ndi ziwanda mkatimo ndipo mpirawo sumangothera m'maso umalowa mpaka mu mtima ndi kukakhala mu ubongo. Kama kunimvesa
ndikukhala chipembedzo chinzache cha chipembedzo chimene inu mumapembedza cha mulungu icho chopambana kotero kuti mumakhala ndi kusankha pakati pa mulungu kapena masewera ampira kuti zikumveka zimene satana anachitengaso chimene chingati chigawo chimene chikusokoneza kunjako sindikunena ife kuno kukazi kuti zikumveka ife tili bwinoko koma ndizotheka kuti weekend itatopa Sunday ija sitikupemphera titha kutuluka apa kupita pa trading kukaonera cha mpira ndikuganiza kuti palibe chimene chavuta nga mpira ndi chimo mpira ndi vutonga koma Grand Grimoire ikunena kuti ndi chipembedzo chimene chisakhazikika kutsogolo kwa nthawi kuti zikumveka zimene ndipo ochipanga chipembedzochi kuti chikule na nyamata omwe aja makabinet minister andiyerekezi ndi achaini yake achipembedzo cha mpira ndi chifukwa chake lero ndayima pano palibe kalabu ku dziko lapansi ya mpira imene mwini wake si Freemason kulibe ndipo Illuminati ikudalira kwambiri ku chipembedzo cha mpira ku dziko lapansi kuti zikumveka izi chimene tu inu ndine lero antopemphera kuchokera mu zipembedzo zonse za dziko lapansi tena kuziwa kunena kuti ni msampha umene mdierekezi wautchera kumapeto a nthawi kuti inu mukakhalenso masapota amadepartment a milungu ya ziwanda zoyimira malogo amene amakhala mmajezi a mipira kachikumveka kaya amene pe timvane pa malamulo adzaswedwa tikadzakhazikitsa chipembedzo cha mpira ndipo tikadzayikamo chikoka cha mbiri kuti zikumveka izi somuzindimva munthude sukulu palibe apa kazikumveka kaya kwa zimene zikanamamveka bwino ndikadakhala kuti ine ndikuzilemba koma muchingerezi koma ine ndikuwerenga muchinenero chanu mulungu akuthandizeni zoperewerazo mumve nawo kuti zikumveka izi ameni ndikudziwa kuti kusogolo kwa nthawi zitheka ameni kufuna kumangiriramo zithunzi mmene kuti apaso nane ndiziponya nawo nimakhumbira nane so ndimafuna kazi wangu anyamatani ungamalekalakalaka ndimakhumbira ameni mpingo koma ndikanaziwerenga chichewa zikomo chifukwa chaino amene mukumva chichewa kudziko lonse lapansi ameni ngati muli ndi azungu atanthauzireni ngati muli ndi achewa angulu angoni ayawo aku Tanzania akuti atanthauzireni ndikunena panozi akunena kuti malamulo a mulungu adzaswedwa ngati tidzakhazikitsa chipembedzo chokhala ndi chikoka cha mpira amenewa ndi mawu amene ndatenga mu Grand Grimoire kuchokera pa tsamba lache la Department of Saramanoa kuti zikumveka now anapanga launch chipembedzo cha mpirachi ku dziko lapansi ndipo akunena kuti chidzatithandiza bwinobwino kulimbikitsa ndi kulambiritsa anthu ambiri milungu yosiyanasiyana muyimve statement chipembedzo cha mpiracho chidzatithandiza kulambiritsa milungu yosiyanasiyana ku dziko lonse lapansi kuti zikumveka statement ime ndi option tidzasonkhanitsa akhristu nakhala apawiri ngati tidzakhazikitsa chipembedzo cha mpira ndi kuchipasa mphamvu ikuopsa bwa chipembedzo cha mpira chakoka mamembala a chipembedzo zonse kuphatikiza Seventh-day Adventist amasonkhana pamodzi pa stadium pansi pa chipembedzo cha mpira kodi mukundimva koma chikuchokera kwa mulungu opsa kwambiri Juventus
kazikumveka zimene. Amen. Amen. Kodi tili limodzi? Akunena kuti chimenechi chidzakhala chipembedzo chimene chidzasinthanitsa malamulo a Mulungu ndi kwasinthanitsira ku chikondwerero cha munthu, kapena kuti chipembedzocho chidzayika pa sikelo malamulo aja a Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ndi chifukwa chake tachita tsoka ife kuno kumalawi kuti mipira yambiri yabwinoyo imaonetsedwa madzulo sabata litatha. Kodi zikumveka zimene? Ndiye timathamangira kukakhala m'masikirini kukaonera cha mipirayo. Ena kumene kumasangalala yang'ana kuti akoma mpira uja ulira Mulungu. Zili bwino achipembedzo cha Sande ndi kumasangalala kuti mpira uli sabata uli Saturday. Kodi zikumveka? China chitakupangidwa kuti chithandizire kuononga chipembedzo cha Mulungu ku dziko lapansi. Amen mpingo. So inu ndine pano timveni pofuna kuti alambiritse ambiri muchipembedzo cha mpiracho anagwiritsa ntchito malogo. Kodi mukundimva? Ndikukumbutseni kuti kuchipembedzo cha sataniki tili ndi kunali Catherine Baley ameneyo ndiye ndi designer wa malogo, satanic designer wa malogo. Catherine Baley ndikuuzeni makosana, Catherine Baley amalowa nawo pa thinking room chifukwa Yesu ndi 33 degree ndi member ku cabinet ya ndierekezi. Kodi mukundimva? Ndiye iye amene amalandira cha mavumbuluso, ndi amene anabwera ndi logo imeneyi pa 6 September 2011 kudzayika mulungu ja Nyamata amene anali kusakaniza mavirus komanso kupanga mankhwala, amene adzasokoneza tikamaza tsegulira ziwanda zokamenya nkhondo ku dziko lapansi, ndi anatulusa saini chamayiona ya COVID-19. Kodi ndi chani chimene? Ndi dziko zijamaziona zija ndi maplaneti makontinenti maziona zimakhala ngati ujeni. Kodi zikumveka? Amen mpingo. Ndiye ameneyu ndi amene ali ndi ofesi akapita kumeneko timu yanu ikhala chani, timu yaine ikhala Barcelona. Kodi zikumveka? Ndiye iye ndi amene amapita sopano ndikutenga logo kukaigulitsa kuti kumeneko ndikajamma kaona katayikidwa pati pano. Ndiye mundilole kuti ndichite ndangapo kuti atitsegule m'maso. Amen. Logo number 1 ndiye walo likapo. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimene? Amen. Munayiona logo imeneja kunena kuti anajambula ndi dziko, munaliona? Ndiye adayika manja imene imachedwa kuti satanic arm, imene inakagwira cha. Kodi mukundimva? Mmene amapanga launch chimene chicha chimpira chicha cha World Cup, panasonkhana makosana okhala ndi 33 degrees okwana 170 onse pacha pamodzi, padalibe bulutu pamene ayi okhaokha mfiti zikulu za dziko lapansi, chifukwa mumapita kumeneko mutakonzeka. Ine kuna alibe chifukwa ndisanabadwe komanso ndisanalowe satani, ndizoti ndikazipeza zolembedwa. Kama kundimva kale tamvera kunena kuti tidzayikamo mphamvu yogwetsa dziko lonse lapansi
chifukwa Satana palogoi ali manja ake ozungulira. Kodi zikumveka? Koma amene adayimirira tsiku limeneli ndi kugwiriza chikapu chimene chimpira chimenechi anali munthu otchedwa Philip Costa, anali 33 degrees Satanist, kuchipereka ku dziko lapansi kuti chimenechi chidzakhala chipembedzo chimene Satana adzakhala kuti dziko lonse walifungatira. Kotero kuti mukamaona chithunzi cha olikapu amaita ngati chikhwe pang'ono, koma katikati muja mukaona kuti chimaoneka ngati manja agwiriza dziko. Ndiye dziko lapo kuti ndi lalaundi limafanana ngati mpira. Yes, koma manja azungulirawa eni yake amatcha kuti satanic arm, kunena kuti chipembedzo cha dziko lonse lapansi chimene chidzapanga unite akhristu onse Bahai adzasonkhana pamodzi ndi kukhala chikondwerero. Kodi zikumveka? Shinto adzasangalala pamodzi ndi wa Seventh Day chifukwa cha mpira, adzayanjana posapota mipira. Kazikumveka kaya? Amen. So tamvera, ngati iweyo uli ni malaya, ndiye malaya yako anajambulapo cha World Cup, udziwe kuti wanyamula manja Satana kumbuyo kwako. Satanic arm. Kodi chima kukhuza bwa? Suvutika kufikirirwa ndi Satana ndiyerekezi. Ndichedwe pamene kuipa kwa malogo ndi zitenjeka chani zithunzi zimene zimakhala msalu zanu, zimene anthu amavala ku dziko lapansi, zokhala ni madesign ndi zithunzi zosiyana ndi zakuti ndi access ya pafupi kwambiri imene ndiyerekezi amagwirisa ntchito pofuna kukufikirani. Chifukwa chake pogula wasangogulapo ayi. Jambo ni mwachita mwachiyang'ana, koma sopemphero likhale patsogolo kuti so Mulungu akutseguleni maso. Mtima wanu ukagunda kuti kachithunsa kakalida bwisa chovala chochitanili tisiyeni kulankhula kwa Mulungu komweko nandaini mudala wako Satani mukuziziwa ndi kunena. Koma Mulungu angakulankhuleni pogula chinthucho kantima bii ndi kachithunzi kena kake kamene kali pa chovala chanucho, kulankhula kwa Mulungu nkutipo komweko mpingo. Kodi zikumveka izi? Nawo ngati Mkhristu ku dziko lapansi sakufunika kusapota Satana mu dzina la mpira, atayika chithunzi cha olikapu kudzanja. Tamvera, Department of Talamanoa ikunena kuti iwo adzalambira ine muchinsinsi kudusa mumasewera ampira. Kazikumveka zimene? Amen mpingo. Tamvera, kuchokera kwa Mulungu Juventus iyeyi akuchokera ku planet yotchedwa Jupiter, ndikumene amakhala Juventus. Kazikumveka kaya? Koma timusayiwale sanzanga ukonja mpira kuti tili ndi timu Juve. Ine ndikunama ena ainu kono ndi masapota a Juve mulipa kapena amene mukundimva ndi masapota a Juve. Ndifano sindikudziwa Paulo akuti kuphatikizika kwake nchani pakati pa kachisi wa Mulungu ndi kachisi waja zikuphatikana bwa kuti ndikukacha mamawa muvale Juve nkumayenda muse mwavaja Juventus. Kuphatikizika kwake kwa Mkhristu amene mukupita kumwamba mutanyamula chimene chinkotani wakondedwa ndi njira imene Satana akuonongera ambiri pamene kufika kumapeto anthawi ya pansi pa. Kodi zikumveka izi? Tandilolani ndichite mothamanga ukondedwa. Tamvera, chimene chimachitika nchani? Masewero ampira akhala alipo kuchokera kalekale. Tamvera, ngakhale mu ufumu wa Roma mpira unalipo
munyengo chimene Paulo anali kutumikira. Analankhula mofanizira pa masewero a Olimpiki. Iye adanena kuti ndalimbana nako kulimbana kwacha kwabwino, ndayesesa kuthamanga makani aliwiro. Kazi kumveka zimenezi, tamverani okondedwa. Amati munthu akagonja pa masewero a finals, ogonjayo amandulacha munthu, ndiye munthuwo amaugwira ngati mmene mumaoneraso chidizaini cha World Cup chicha, kuugwira chonchi ulendo kukaupereka kwa mfumu empire amene akulamulira nyengo izi imene. Kotera kuti kafukufuku akunena kuti ma empire amene akhala alipo achina chakuti manyumba zawo mumakapezeka zimitu za anthu. Hang yourselves. Ndi anatolera zigama zina za anthu amene adapanga mphamvu koma adalephera, adazitenga zigamazo ndi kukazikaso mu secret archive. Ndiye kuseli kwa secret archive mmene muli Grand Grimoire kumbuyo kuli room imene kumapangika chipembedzo chopsa cha Moleki, kumene asungwana aja amatchedwa masiste amapita kukagonedwa ndi kutenga zimimba, anawo ndi kumakapanga human sacrifice. As I'm talking, UN ikudziwa, boma la Roma likudziwa, aliyense akudziwa, amene ali pamwamba pa chipembedzo cha Satana akudziwa zimene ndikunenazi, ndipo chilipo tikunena pa. Tamvera, kanyo sausa pamene ma aborted babies akuperekedwa sacrifice kumeneko ngati chipembedzo cha Moleki chimakhazika masistere wangati ali bwino. Wokondedwa, tamvera, nthawi yomweyo anyamata amene amanena kuti ife sitigona ndi masisteriyo amalowesa kumbuyo kwa rumu imene kumene kuli chithunzi ngatichi pamwamba atalemba Venus, ndi amayika mphika pamenepo, ndiye kuti mafazala makadino amayima pamenepo ndi kumaonera chithunzi cha bulumuvu, ndi achaje apukuse mpaka mmene mwanyamata aona. Hanyo sasa kukosana zikuchitika mdziko lapansi pamene fetu ndimo. Musaganize kuti zinthu zili chimodzimodzi. Satana ali pa ntchito yokweza ufumu wake pansi pa nthaka, uku kwina akulepheresa kuti akalowe mu ufumu wa Mulungu. Kuti zikumveka zimene? Hanyo sasa Arsenal the Gunners by Grand Grimoire, Department of Saramanoa. Tamvera, Satana nthawi zonse amafuna magazi. Zimene zinthu zolembera za mu Grand Grimoire, ndipo design ya mfuti imayimira chala chophera cha Satana. Kuti zikumveka zimene? Ameni mpingo, ameni. Ikuyimira chala cha Satana chota chophera. Ndicheno kaya nditu wakwina sioneka ko ndiona kuti ndicheno. Amen. Mungu ndimva pepani kuchambula kundivuta koma Mungu ona abe patali inu mumayiona kuti mfuti iyi mwandimva. Aha, ndiye makhalaka timadusapa mwandimva. Ndiye kuti ilili mumaliona ukuli design ya mfutiri ilili ndi dzanja. Kodi mukundimva? Zimene tu akufotokozera akamakuphunzitsani ma 24 timachula mafuta aja kama ndimvesa akamafotokozera za mala ma 5 finger ma 5 star malogo akamakulowesa mgalasi amayenera kukuphunzitsani kusataniki kutanthauza kwa chinthu ndiye ndikunenazi sizowerenga mu novelo koma zimene ndidaphunzitsidwa kusataniki kuti inunso muzidziwe kuti iyi mfuti ndi dzanja ndi zala folo za ndiyerekezi zapanga chonchi chimodzi chata mwenimve ndiye chala ichi mwini wakeyo amachisha kuti chala chophera. Kodi sikumveka na
kunalibe futi zaka zonse zimene mpingo wakhala ku dziko lapansi mpaka pamene anyamata ochokera ku kabineti ya mdierekezi amayamba kupanga mfuti mdziko la German. Kazi kumveka zimenezi atayipanga mfutiyo ndi pamene tsopano panabwera mawu akuti the Gunners kapena kuti Arsenal. Kodi kumveka hivi? Timu ya Arsenal ikuchita symbolize zipangizo zida zimene zimagwiritsidwa ntchito ku nkhondo. Now chida chilichonse chimene chimapita ku nkhondo chimapita kuti chikaphe osati kukapereka munthu. Kodi zikumveka hivi? Zikumveka hivi? Chimapita kuti chikaphe chikakhesecha mwazi kumene chikupitako. Ndiye mchaka cha 1888 munthu otchedwa Makuzi Biremo ngamene adapanga zida za nkhondo na apanga mu design ya dzanja la Satana ndi kuliyerekezera kuti imeneyi ikhala mfuti, ndipo mpaka lero kulibe design ina ya mfuti ndi yomweyo basi. Amangosintha kuti chikhala chachikulu chikhala chikupanga laundi koma design yake ndi iti ndi yomweyo. Chifukwa chani tsopano chikukhuzana ndi mpira? Amasapota Arsenal mumakhala kuti mukuyika moyo wanu mzimu wanu pa chikondwerero cha anthu ophedwa ku nkhondo. Zimakhala bwa nyengo yathu imene ine ndakhala ndili wa sataniki muchipembedzo cha Satana mu zaka 17. Tidali ndanyamata amene special ndikupita kukatolera ma flesh body amene angophedwa kumene kuja ku nkhondo chifukwa kufunika. Amen. Kodi zikumveka hivi? Thupi la flesh lakuti langofa kumene kuligwira ndi kulitola nthawi yomwe ndi kulipalapala kulipanga grind kuti libweresecha ufa umenewo ndi umene ukusakidwa mpaka lero umene tikuyenda nawo mu COVID-19 mmene mitengo iyi sikudziwika kuti ikuyenda bwanji. Hani osausa. Amen mpingo. Okondedwa kasala pang'ono kufika kumwamba masomo athu muyere chifukwa ufa umene umakathandizira akamakapanga chemical ija ya sero yotchedwa HEC 293 imene amapangira zakudya kapena kuti mulengi wa zakudya. Kodi zikumveka? Maimba bambo hani osausa. Ndiyakuti inu mukakhala kuti muli kusapota ziwanda zimasapota nanu limodzi ngati mukusapota chipangizo chophera anthu. Kodi mutangoganiza mmene ndikufotokozerapo mukufunika inu kuvala the Gunners satanic finger yophera ili pa mtima pano ngati mkhristu chikufunika ngati? Kodi chikukuthandizani chani? Chikuthandiza mwainu kuyika ziwanda zimene sizimakhala ndi kuwapezera mukafuna kupanga choyipa. Kotera kuti kuyambira nthawi imene chipembedzo cha mpira kudusa mu Arsenal chakhala chikuchuluka kuzimangirira kwakhala kophweka ku dziko lapansi. Kafunse na polisi akakuti tusike data ya anthu amene akuzimangirira Arsenal pakwawo. Pakwawo pakepa yalowa mpaka pachalichika pakwawo. Amen. Tikutulusa mitembo mpingo mwathu yanyamata wongozimanga ndi mizimu ndi chipembedzo chimakhala kuti chikuchitika ku dziko la mdima ndi kumakavutisa anthu. Ine mwina nthawi ndilibe ndineneretu chaka chilichonse pansi pa thambo pamene otsogolera dziko akuyikidwa amasayinira nawo mfundo za mu Grand Grimoire the Department of Saramanoa
kuti adzapereka nsembe kudusa mu mpingo. Tamvera, chaka chilichonse dziko la Malawi sililephera kutaya anthu 4 kapena 5 ofera pa ground. Makaonena mpira kapena kufera groundimo kapena kufa ali palaini. Kodi zikumveka izi? Ndipo zimenezi zikuchitika dziko lonse lapansi. Chinsinsi koma chili mkati chakuti anthu sadziwa bwino. Kodi mwandimva iyi? Manchester United, the Lady Devils, mukafika pa timu iyi yayu Man U, kani yovuta nzanga anyamakawa za sada zibise anachita kunenera kuti we are the Lady Devils. Ndimanena kawiri kuti ndikafika pa timu ya Manchester United ama ndikumbusa kalelanga ndimafuna ngati ndilile ngati mena anafuna kundilizira mbale tsiku lina kufika yapandika nthu kake kaja ndikunena kaja kete kundiwonesa guwa la nsembe la Aztec ngapita wachisoni kucha mabale ucha akanaziwa chimachitika pamene pachi anatikumbusa masiku amene timatenga matupi anthu amu ulendo nawo kukwera pa step namba cha 12 kukaikapo cha munthu anyamata atsikana Lady Devils ndakuta kutenga mipeni kuta nge mipeniyo imakhala ndi design ngati imene mumayiona pa logo ya Manchester. Munaona kuti pamakhala kampeni apa. Mwandimva? Akakama sogola chonchi. Ndekena akakama bwera chonchi. Akakataka katatsogola. Ndiye ichichi chimagwirika ndi mkaka. Ndiye iyi ndimene imachedwa 3 finger of death. Iyi ndimene mukaipeze ena dango ikangati chimanga pakati pa nkuchika uku nkupanga chonchi. Komabe ndi 3 finger. Chimakanga ndi chimanga chili 4 komabe ndi chinga ndichitatu 3 finger of death. Kodi zikumveka zimene? Kani osausa. Omweyi mukuiona apa ndimene ladango ikaka mutu ngati tambala nkukweza timalichowa cha titatu umutu watambala ini nkhufu 3 finger of death. Tili pa mavuto kudziko lapansi zomvesa chisoni kuti inu mudanyamula 3 finger of death ulendo kukalowa nkachitolako siko kavuta kani ovuta kani osausa kani afuta mpaka kukalowa kukavotera 3 finger of death mwaika mwaona makosana amaina awo akugona kachetechete chikwawa chatera pamene nyamata wa ng'ombe zake kani osausa ndi 3 finger of death. Anayenera abusawa adayenera nkuluyi adayenera achimwenewa kupereka nsembe chifukwa ndi 3 finger of death. Zidakalipo imfa tawi lake wera kwa mbuyi kani kuvuta sikuti zitha chimozimozi mainga bambo tikuyenda masiku osausa koma ovuta kwambiri. Kuti mukundimva ameni mpingo. So iyi ndi logo imene ndiyovuta so kwambiri. Tamverani ngati muli ku satanic temple kumeneko mumaphunzirako manslaughter. Manslaughter ndi chani mbali wangu chijoja kumupha munthu koma mwamutani mwamuzinga ndiye imachedwa kuti cha manslaughter. Simbo yakumene mumpitise munthu ku temple ya sataniki kokamupha kuti kumeneko munthuyo akaphedwa munjira ya manslaughter ndiye kuti kumene kukhala kasaini kake kamene kaja kali ndinu pa jezi ya maniu. Kodi zikumveka? Koma pokamupha munthuyo ndiye kuti pakuyenera kukhala the Lady Devils. Atsikanawo a Lady Devils ndi amene amadzola zija ndimazitcha kuti ni papa red lipstick ali pyu ndiye tampeza ku charity Lady Devils.
aliko kumeneko ayenera komeleni Devils ili pakama ndiye sinandiswesa ntendere ndikalowa chali chicho ndikapeza kutakaza busa ndimemba ole Devils zili pyuku kama hani osalisogoleza akuyenerayi ni mwana wa nkosa wake uti manisilota the lady Devils kupha kukuchitika kudziko lapansi okondedwa pamene mukusapota mudziwe kuti Department of Salamanoa ikuyika anoni ku department ya zamasewera ndipo inuyo muyenera kudziwa kuti simasimbo wamba sizinthu wamba akhristu tulukani mmene tamverani buku la chivumbulutso chapter number 18 1 2 3 4 kupita musi akuti wagwa Babulo mwasanduka mokhala moja ziwanda ndi mbalame zonse zodanidwe mmusimu akuti tulukani mmenemo anthu anga wakondedwa tili pa ulendo ndiofunika kutuluka kuzipembedzo zimene munangoziphatika mu dzina la masewera ngati mmene mudalowera anthu Department of Salamanoa PG3 imene PG3 imene inabweresa ma Nigerian movie mmakomo mpaka amayi ndi memba wa chipembedzo chimene kuti zikumveka zimene Telemundo kuti lili limodzi amayinaba khani yovuta wakuti nyemba zakhala zikupserera chifukwa cha Telemundo kuti zikumveka mashati akhala akuotchedwa adandiotchera kashati kanga ndakapisira apa akuonera Telemundo Dorofe basopo chipembedzo holo wachi chichabu chituluke kuti zikumveka ngati mwana wanga unagula ichi ukamasamuka ndi chimene chichoma utani nacho upite nacho uzipita nacho the Department of Salamanoa PG2 khani yosausa mmene anthu timajoyina chipembedzo kuchokera mukuonera ndiye kuti amayamba kukamenya nkhondo imene tsopano imakayamba kuchita mind affected kuchokera kumamuvi amene tikuonera empowered by Grand Grimoire kazi kumveka izi amainga bambo kodi inu ndine madzulo ano tili pati tisazione zinthu zimene zokondedwa ngati zinthu zophwekayi ndizopsa komanso ndizofunika inu ndine kuziziwa bwino okondedwa ndi mdula amene Manchester United ndibwere pa the Blues Chelsea amen kodi Grand Grimoire Department of Salamanoa ikuti chani pa chitimu cha Chelsea mauni Chelsea walibe nchipi mwandimva koma inu mukhale concentrate ni mawa kuti the Blues si blue wa uniform ai uli mkundimva the Blues samanena blue yo ai koma ndi satanic language imene imabwera kuti bariamu kapena kuti blue wale njakuti akukoka inu kukatsegula ziwanda zikamenye nkhondo yopanda zida mowa kodi mukundimvesa anthu ameni mpingo kuchokera nthawi imene timu imeneyi chaka cha 2000 ikuchoka ku ligi yaing'ono tsopano yayamba kukwera mu Premier League sinkachita bwino koma idayamba kuonekera mu chaka cha 2000 kutiyamba kumakwera top 4 top 3 kenapo yakwera lero mukuiona ilipina pake uko amene mumasata za mpira koma mmene yakwerera imeneyo ndi mmene somowa wakulira ku dziko lapansi kulezera pwalowa ndi kukagwira ukapola anyamata ang'ono anyumba zathu kote kuti atizunza ife ma advent anyamata chifukwa chenicha abambo nyumbamo asete chidewo ndi sapota wa show yemo okusiyani bwa mbale uchamati mukafuna kukonza
mwana muyambe kukhoza cha kholo. Ndiye iweyo mzibambo opembeza ndiwe supporter wa Chelsea, the Blues, Blue Wale, Moa, umwa. Ndiye mwana achita bwa. Ndimene kumwa pata kwa chirukira kudziko la pansi. Pamene so chikupanga expand kuonjezera masapota kudziko la pansi. Chitimu chimene. Mmene masa ndimene zikhute zakachaso zayamba kumangidwa every location. 10 meters iliyonse. Grand Grimoire akuti aredzere kuti tisokoneze mbado wa chaka chikubwera. Kuti zikumveka zimene. Amainda bambo, senti samale izi zimene ndikufotokoza. Ndi zimene ndidaona ndi maso anga ndikuwerenga ineyo nkuzisunga kuti mwina tsiku la lero Mulungu ankalidziwa kuti ndikwanise kulichenjeza cha dziko la pansi. Okondedwa ngati mowa ku dziko la pansi wakula uchidakwa, wakula wabwera chimodzi ndi kufika limodzi, ndi pamene mpira wathandizira kuti ziwanda zimenezi ziyendesha limodzi. Akanthauzira wina anati ayi kuonjezera pamawa kuti the Blues ndiye kuti mukunena so blue opepera kodi mukundima ndiye kuti mbene mukudzaza mu stadium ngati muli Chelsea, the Grand Grimoire Department of Salamanoa, ziwanda zimatuluka ndikumayenda mu stadium. Menemo ngati munali anthu 10,000 amene samamwa mowa, akamatuluka anthu 30 pa anthu amenewo akukayambira tucha komamwe. Kodi zikumveka zimene zokondera? Zimene Satana akupanga tenti tuluke muti mmenemo anthu anga. Ngati mkhristu sitikuyenera kukhala muchipembedzo china cha mpira, koma ife tikhala opembeza Mulungu yekha. Kote kuti mipira yonse kudziko la pansi, matimu onse ampira kudziko la pansi, pamodzi ndi malogo awo, ndi symbols achipembedzo cha Satana. Inu simukuyenera kuvala ngati Saulu, kapena kuvala ngati malaya. Malayawo kapena kupita kukasonkhana mu msonkhano wa anthu ochimwa. Kodi zikumveka zimene? Amen mpingo. Leo ndimalize ndi timu iyi ngakhale kuti sindinafunika kuthera pamene. Barcelona. Kodi zikumveka zimene? Mala kuti Barcelona eni yakewo ndi site mumadziwa zimene. Komanso mumadziwa kuti mayina amasitewo sanangobwera, amabwera sopa chaniso kwa zifukwa zake. Zikumveka Amen mpingo. Amen. Sota mvera. Barcelona amati amai wa ana ambiri. Zikumveka khani yosausa, khani yovuta. Ndipo ana ambiri mu dziko la Satana amabadwa. Ndiye pamenepa ndi phunziro palokha, pamene tidzayambenso kuphunzira mmene ziwanda zimaperekera mimba m'makomo mwathu, kuti ikabadwe mbewu ya Satana yofungatiridwa ndi inu, kuleredwa ndi inu mwanayo, mpaka kubadwa ndi 9 years amayamba kuonesa zizindikiro zakuti mwanayi si mbewu yanu. Kumakhala atayamba kuganiza zokumenyani, atayamba kale kupunga mafaiti, wayamba kale kutukana, wayamba kale kulowerera, wayamba kale kuba, wayamba kale kuonesa chikhalidwe china cha chilendo, up the extent yokasunzumira amayi yake akamasamba. Wapita mwana mimi ndi mbewu ya Satana imabwera bwa pologalamu yomwe ija tikakhala pamphasa. Kodi zikumveka izi? Makosana amene waziwanda zotchedwa janali ndi zimene zimalowa. Kodi zikumveka izi? Supano mukagona
abambo muzikhala kuti chidwi muzamva nthawi zina kumapazi kukhala ngati simunafunde blanket kukuzizira zizizizizi azimveka ndiye ukamaona ngati kukuzizira ndi umapanga ngati mapaziti pia ngati kuti ukufuna kukokera cha chofunda koma nthawi yomweyo umakhala kuti ukuzipinda mukhale ndi experience kuchoka lero ndikudziwa kuti ikuvutani sinu ana amulu ndiwopemphera ndipo mkulu amene isangata sangabwere koma ndingokuwuzani kuti mudziwe chimene chimachitika kuti zikumveka na mukazipinda ndekuti nthawi imene mukufunya mapazi ngati munagona muona kuti tulo mkwe tatani tata pepani pali vana ndiye nthawi yomweyo tsopano muona kuti zinthu zavuta zayimirira kuti pologalamu ija panakhala mphamvu zachilendo zakuti tikayika naye aya kwafusa kuseli afotokoza bwino kuti komadzana zinalipo pepani tamvera ichichichi mgwirizano mkumano umene uchitike pamenepa sulipo chifukwa cha inu koma satana akufuna mbewu yake anyamata asungwana amene akugwira ntchito mzipatala zina angandithirire umboni pa zimene ndikufotokoza zikuti ana ena amene ndi mtayo otayidwa anamwalira anatayidwa anafa siku lobadwa anabadwa koma awkward ziboliboli kuti zikumveka choti kuchigwira chikuoneka kuti si munthu china chake koma chikangophonya pang'ono pya kuti chatengera kwa majinsi au munthu ndi pamene amabadwa ngati munthu oyamwisa ndi iweyo odyesera ndi inuyo mwana uja mpaka kumata kumakula muta zimenezi zimapezerera anthu amene mumakhala ndi mapemphero achibwana pogona ndi chenjeze pemphero la pogona silopemphera mutavula kodi zikumvekera chibadwira mani nawo abamboja chibadwira akuti ulende okata okagona basi akafika papapa agwada pamenipo basi ipemphere koma onse sanaka akuti pemphero lapota samala ubereka Barcelona hani osausa kodi zikumveka izi ndizovuta izi Adidas all day dream about sports the pyramid the ark kodi zikumveka the Adidas the way to 33 degrees ama kuikila nizimeni kodi zikumveka zimeni ama ikadidi zimeni hani osausa ukosi ameni mpingo amainda bambo ndi misampha ya kudziko la pasi all day dream about it sports Adidas ameni mpingo ameni hani osausa zidzapa kumba tsiku lina libu palibe otichosa the 33 degree symbol hani ovuta 33 degree symbol ukuima songoka mwagona ukuima songoka waiona imeneyo mwandiona mwaona na imeneyo ndilibu zimene zitu ndizovala zimene anthu achipembedzo cha satana
adazipanga anointing ndikuzipereka kudziko lapansi with a purpose to destroy the church. Kodi mukundimva makosana? Tisamale pamene tikuvala, tisamale pamene tikukonda zinthu. Ndizokongolatu zovala ndikunena zinthu. Malipulika zopamwamba kwambiri sizimangobwera zochipa. Zovala mphacha apamwamba. Kodi zikumveka zimene? Ameni. Koma inu mukandiyang'anisisa ine pamenepa sindikusoleka kufotokozerayi. Amen. Sindikusoleka kutani apa? Kufotokozerayi. The power of fertility. Can yourselves. Tikumanepo duka mphepo azibana. Ndazima. Amen mpingo. Amen. Amen mpingo. Kani otani mene? Yosausa. Amen. Kani ovuta. Nike. Kuchokera mu Department of Salamanoa. Mukasekula Grand Grimoire. Mukapesa zima simbo 8,500. Matimu yena sana bweli. Amen atakatenge kwa masimbo watu. Amen hu. Kwa sikufepe. Kwa makosana. Sikale ndikuziwa kuti ndichi. Ngati ndize pere kugula yanga. Ndichi na yobwereka. Nane ndisipanga kete. Ndiyo. Mwatu. Kwa sikufeka hivi. Tizimuona pakuti akutibwaji. Tichaone pamene papa achina spad. Kwa sikufeka. Timuone Liverpool. Kuti ndinda. Tisapeza pati pamene mukampeza kuti ndikambalamo ndamata mukalowa mu satanic temple kama kuphunzitsa Liverpool ama kujambulirani msinje koma utaenda chonse ndikuti uku ndikuja kuntunda uku ndikujani kumusi ndiye mbala neyo amayiyika kuno madzi akuchoka kuntunda akuthamanga mbala neyi kuyenda chokwera kupita ndicha ndi madziwa amatichani mene Liverpool, the spirit of against. Ikangochita apie pa nyumba pano. Makosana, anzali kulima pamwepo. Kukolola imosa kolola. The spirit of against. Kodi sikumveka hii. Malonda wa kuyala. Anzali kugulisa imosata. Osa gulisa. Chiri chonse timuchite. Ndicho saukira kwambiri. Zula mena nzanga makakula malasa mamawa. Anali 2,500 lata limoti. Kwa kamapika we mazulo kwa nipeza la kwera 4,000. The spirit of against. Liverpool. Anointed by Grand Grimoire. Kodi sikumveka isamanga. Zili pa ulendo kwa maosausa. Zili mbwe kuziko la pansi. Zote zikazike pansi. Nike. Ngati mwavala Nike. Ngati mwavala Nike. Jakuti inuyo mwachongetsa. Amen pingo. Ngati mwavala ja Nike kumene mukundimva. Jakuti inuyo mwatani mwachongetsa. 45 demons. Zimayamba kulondola pacha. A company. Wow. Mukalowa kuchalichi pa. 45 demons. Zimene mwachongetsa kuti you are a member of that group. Zili hapo. Tuembekeza. Sinanga muna muli mphafu. Halo wanga. Akukudikirani kumphampa no. Mukangu watoka pano. Akakujoina nyamini. Basi. Amaphunzira anaphunzisa kutaira anaphunzisa kutaira unaticha kutaira basi akute mtu manu basi kungosala nzima pepa la Bible neno langu mwachongeza niyo sausa mainda sikuyenda kwa masiku ota omali mainda bambo mundilole kuti ndimalize ndikapa chikondi chamamuna kapena mkasi inu mukumudziwa kapa
tamvera kapa ndi jezi amajambula chithunzi cha munthu wakhala mtsikana. Kodi mukundimva? Apaso mtsikana nayenso wataninso wakhala ndiye amaombana cha misana. Uyu amayang'ana uku manja wogwira uku, uyuso amayang'ana uku manja wogwira uku. Onsewa amakhala chachonchi chofunya koma atagundana cha misana. Kodi mukundimva? Imene ija ndi simbo yosausa kwambiri imene pofuna kuiwonjezera simbo imene imabwera ndi simbo ya open lock yanyamuka yapita imeneyo yanyamuka the sign of attack. Kamukundimva kaya? Kodi chimene chichikufunika mkhristu avale achika kumbuyo mainda bambo tili mmasiku ota omaliza mmene satana ali patsogolo kwambiri kuonesa zizindikiro zace ku dziko lapansi koma mukuzionazi mphamvu yace likulu lake lili pomwepo pa Vatikani kuchokera mu Grandi Grimoire mmene ziwanda zikutuluka kupita kwa nyamata a 31 32 33 degrees kudusa ku Blue Lodge ndi Yokolai ndi common go kukapanga Luciferian cabinet. Kodi sikumveka imene sopano imatenga mautenga ndi kumapitisa ma department WHO. Kodi sikumveka zimene WFP aja IMF zikuyenda kukafika kumene ndechitaka kugwira ku IMF chikuti kutsogoloku tika imene imatchedwa kuti mumutikali kapena kuti digital money techipange practice ndikumene anakwerera mani achiwiri kukafika pacha khani yosausa kudusa mukampani ya Airtel mphanga anadusa kumene. Kodi sikumveka zimene ndakuti hepia ni kudziko lapansi tithandize tiyambireti kwapanga practice kwalanda ndalama ndi anachita launch Airtel Money kudziko lapansi khani yosausa maika tasala pang'ono kupita kwathu tentikonze mitima satana watuluka kudzenje kuonesera cha zinthu zake zonse sopono pamene pampang'ono koma mpingo pangopita zifika povuta kwambiri mainga bambo Mulungu akuthandizeni mpaka tsiku lina kulankhula ndingaoenda koma kutheka utikoze kwa utasopa koma sonthawi ikoze kwa utikoze ambuye akudaliseni mpaka tsiku lina. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.